mountain, and the mountain will be moved. Speak to the mountain, Lord of triumph. Be down from here, disappearing to the sea. Speak to the mountain, I say, speak with authority. And the mountain must move, and you shall bring me. Oh, speak to the mountain. Speak to the mountain. In the mountain, be down from here, disappearing to the sea. To the mountain, I should speak with authority. And the mountain is there your prayer tonight? And you shall bring me into the mountain. Speak to your mountain tonight. Everybody on the Lord come, hallelujah. You're not triumphant. Be down. Machtige God en Vader, Heer Jezus Christus, Heer, ons kom naar U toe. Heer, als niet een ander weg, nu die woord verklaar is die weg, die waarheid in die leven. Dank U, Heer, voor nog een gelegenheid dat ons hebt om die geklank van die woord te kan komen zitten die aan Heer. Baie dank U voor gezondheid, dank U voor kracht, Heer, die ons dieren gedra. Dank U, onze Vader, Heer, dat ons weet, onze Vader, Heer, we in for another blessing in this evening hours. Thank you, Lord, that you met with us in this morning hours, Lord. We come for a double portion, Lord. It's our prayer that you will bless us, will bless the minister in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Heer, dat gepreek komt. Er is jou nooit van tevoren gepreken. Because it speak to the mountain and the mountain must move. Not the mountain shall move. It must move. In naam van de Heer en ons bid vandaan. Elke probleem wat nog in onze midden is, wat ons verhinder, Heer. Heer, om toenadering tot U te het, Heer. Want hij vet ons een band met koning Jezus, Heer. Een stijver te maken met de Vader, Heer. En de mountain must move. En dat is ons gebed, onze Vader, Heer. Hou ons in die hoogte van die hand. Sien die woord. Sien die jaak in zijn opkomst. Heer, wat is die Allah wat we gekomen, Heer. Wat is de inner man that forced him to come up to the house of the Lord. So that we can have fellowship in Jesus' name. Just bless everything in Jesus' name. Amen. Amen. Praise die naam van die Here, halleluja. Nou, julle weet ons sing ons baie in die aand, deze aanddienst. Praise die naam van die Here, so die man van die Here so gauw as moontlik in die pulpit kry. Amen, because hy nog. Halleluja. Terug gaan Petersen toe. So ons gaan niemand opbou nie, praise die naam van die Here. Amen, mag die Here ook vermaan. Amen, praise die naam van die Here saam met ons ontmoet. Amen, glo, amen, dat die Here met die dierbares gespreek in Petersen, en met die dierbares gespreek in St. Thomas, en P. Tabernacle, en P. Assembly, en Ben Vogel, en groeit met die breed gedeel, recht rondom die wereld. Prijs die naam van die Here. Amen. En dan groei sê alle Here,
is meer as getrou. Amen, halleluja, amen, om met ons weer te spreek. Amen, vanmorgen, prys die naam van jou. Ons gaan ons een koortjie sing, dan gaan ons prys die naam van Here. Die offers en die tiendes opneem, prys die naam van Here, amen, en dan gaan ons nog een liedjie sing, en dan kan probeer om gereed maak, prys die naam van Here. Ook die probleem met Veronique, ons het woorde met het, sister, prys die naam van Here, is het Lynette, Rennet, die Here, dis weer, dis Rennet, samensteek, mag die Here hulle seën, amen, ons ook Veronique, een gelukkige verjaarsdag, toe in die naam van die Here, mag die Here ons seën, halleluja. Ek weet nie vanaf die ouderdom nie, prys die naam van die Here, amen, maar mag die Here jou gee, amen, die begeertes van sy hart, die begeertes nie van jou hart nie, die begeertes van sy hart, vir jou, because Paulus sê, amen, he is made unto us, know the mystery of his will, en mag God so wil in jou lewe geskied, prys die naam van die Here, I love him, I love him. I love him, I love him because he loves me, and he dankie dat u die troon van genade, Here, kan benader. Here, Vader, is op waar die koortjie digter sê, Here, die rede hoekom ons u lief het, is omdat u ons eerste lief gehad het, Here. Here, Vader, van u het ons losgekomen. Here, die lewe neer te lê. Here, op Golgotha, Here. Here, Vader, die ander koortjie digter sê, hy sê, Here, Vader, hy sê, dryf weg die tydsgordyn, Here, van die gedagte van mens, Here. Hy sê, Here, onthou ons
Mag U ons aandachtig maak weer vandaan deur die prediking van die woord. Waarvan het op ons kom, wat ons hier kom maak, en waartoe ons op pad is, Here. Here, hy sê ons as mens, Here, ons is, Here, gauw om te vergeet, Here. Maar mag dit nie so is vanmorgen, Here. Van die Bybel sê, Hemelse Vader, Here, ons moet nie soos hulle is wat in die woord kyk, Here, en vergeet nie. Here, hoe hulle gelyk het nie, as hulle in 'n spieël gekyk het nie. Maar wanneer die woord uitgaan, Here, mag ons onsself sien, Here, in die prediking van U se woord. Mag ons onsself identifiseer met die woord van die Here, wat uitgebasyn sal word, Here. Wees met die spreker van die Here, die man van die Here wat U gekies het vanaand, om te spreek tot ons harte, en wat U ook al U op sy hart gelê het, Here. Here, mag hy, Here, vry voel vanmôre, Here Vader, Here, om elke behoefte te adresseer. Want ons die Bybel sê, Here, dat elke oor, hy weer oor laat hom hoor, die gees van die Here te sê het. Hier is die offer en die tiendes vandaan. Sien U dit? Sien die hande wat werk met dit? Laat dit gebruik word, Here, vir die ververdering van die koninkryk van die Here Jesus Christus. En ons almal sal sê, amen, prys die naam van die Here. Kan ons uit die liedjie sing, amen. Dan kan by Byron kom, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 hallelujah, hallelujah.
baie dankie, Here. Lord, we worship you. Lord, as our thankful hearts sing tonight, we say hallelujah. Lord, we love you. Lord, for all you have done, Lord, we are grateful tonight. Praise die naam van die Here. Kom ons sluit ons so en ons buig ons hoofde en ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons harte loop oor. Here van goedheid en guns. Here, ons is besonder dankbaar, Here, vir reisgenade vanaf Petersen. Here, tot in Galwendale, Here. Here, U bly getrou. Here, die Bybel sê dat U verander nooit. En Here, omdat U nooit verander, is sing ons sy naam, Lord, we love you. Lord, Here, ons stem saam, Here, dat U bly getrou, Here. Here, en wil sê, Here, soos die bekende sal sê, Here, woorde val ons kort. Maar Here, vanaand kom ek, Here, soos 'n nietige mens, Here. Here, nou kom vertrou my toe, Here, in die sorgvuldige hande, Here. Here, wil hierdie diens van, Here, en wil dit in die sorgvuldige hande, Here, terug, Here, toe vertrou, Here. Here, wil vra dat U, Here, die lesing van die woord sal sien, Here, die kort gedagte wat ek het, my God. Here, kom hier en verberg my agter die ou ruwe kruis. In Jesus' naam. Amen. Amen. Praise die naam van Here. U mag my sit vir 'n kort wyle. Praise die naam van Here. Ons wil almal begroet. Namens my vrou, die kerk terug in Petersen, wil groete bring van ons pastoor en die prins. Ek moet weer te groot as ek voorkom sê ek is baie nervus. Jesus. Want vertrou die Here. Amen. Amen. Maar ek bly meer eintlik ons suster Helen wat my gister gepraat en dan gaan jy na die pastoor toe. En toe sê ek nou by die pastoor kom, toe sê ek vir my, "Bietjie, kan ons afkom?" Ek sê nee, pastoor, ek ken nie. So waar, toe sê by my pa, hy sê, "Pastoor Kasten het gebel." Ja. Ek sê nee, leier, jy sal ons self afgaan. Maar prys die naam van Here. Vertrou dat ek 'n seëning kan wees. Ek dink ek praat met my broer Ismail vanoggend wat ek terugkom samel van Edu af. As hom leier, ek preek mos om nie weer by julle net preek nog nie by. Ja. Ek sê maar hy is ver van huis af. Ja, amen. Nou dis vir die kerk van die Here kom lief kry. Prys die naam van die Here. Ons wil ook ons dankbaarheid uitspreek teenoor die Here. Ons suster Leonet, Lotrin van Bedford het blijkbaar 'n klein hartaanval gehad en het haar transfer PE toe. Wanneer toe sê my pastoor Casper praat, toe sê nee, sy word môre ontslaan en ons sê amen. Amen. Dankbaar. Halleluja. Prys die naam van die Here. Ek toe ek opkom, eerlik toe sê ek wil so staan. Ja. Maar nou is hy my baie in my gesig. Prys die naam van die Here. Kom ons staan en dan bly ons na Joshua 7. Vers 7. Prys die naam van die Here. As ons dit dan kan ons sê amen. Amen. Prys die naam van die Here. Kan ons maar lees kerk van die Here? Amen. And Joshua said, Alas, O Lord God, wherefore hast thou at all brought those people over Jordan to deliver us into the hand of the Amorites to destroy us? Would to God we had been content and dwelt on the other side Jordan. O Lord, what shall I say when Israel turneth their backs before the enemies? For the Canaanites and all the inhabitants of the land shall hear of it, and shall environ us round, and cut off our name from the earth. And what wilt thou do unto thy great name? Je mag maar sit. Prys die naam van die Here. Enige besoeker in ons midde, in die sy broer Elias
Ik denk dat ik maar preek zoals de Heer ons leidt. Amen. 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 Ik denk amper ik heb 2 weken of zo terug heeft ons, kom ons zo voor, Joshua 24 vers 15. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve. Amen. Whether the God which your fathers served, that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land ye dwell. But as for me, said Joshua, in my house, we will serve the Lord. Oh, wonderful. Prijs die naam van die Heer, laat ons net voor die formalities uit die weg gekry. Pastoor, bring hy ene man. Hy lyk lekker liede. Ja, pastoor. Okay, liede. Maar tyd wel, broeders, maar nou, okay, laat ons lees. In adoption, Brother say, when we bring the sick up before us, and they fail to be healed, we need to call a solemn fast. Call an assembly, something's wrong somewhere. God made the promise. God's got to stick to the promise. Amen. And He will do it. And He called a fast and He found out that they cast the Lord's, and Achan confessed it, and they killed Achan's family and all, and burned their ashes, and left it there for a memorial. Praise die naam van die Here. Dis daar die skrif vanaf kom, broeders. Joshua 7. Die kinders van Israel kry 'n woord dat hulle moet die land van Ai binne gaan. Ken ons net kom hier sê familie man, julle gaan my beter hoor tot pastoor Kasten na ene bring broer rond. Kry 'n woord dat hulle moet die land van Ai binne gaan. En die Here sê hy roep Joshua roep die manne by mekaar. Hy sê ek wil hê julle moet ingaan en vernietig. Hy sê laat niemand men rus nie. Toe hulle die land van Ai binne kom, toe kom Achan, een van die manne van Joshua. En hy vat iets uit die huis van die land van Ai. En terwyl hulle baklei, sê Joshua, maar iets is verkeerd. En dis hoekom ek wil preek vanaand oor kies hulle dan. Wat wie hulle wil doen. Prys die naam van die Here. Die Bybel sê en 14 sterwe onder die Israelieten. En Joshua sê nee, Here, iets is verkeerd. Iets van die Here is nie reg nie. Joshua sê kom Here, ek lyk soos 'n voël voor die klomp Israelieten. Ek vat my na Belshazzar toe. Toe Belshazzar so baar uit die tempel die bekers vat om te drink. Toe kom die Here af en hy skryf teen die muur. Hy sê vir Belshazzar, jou koninkryk is geweeg en hy is lig van kies hulle dan. Wat wie hulle wil doen. Kom eens aan kyk. Aan vers 9 van hoofstuk 7. Voor ons met die Here, julle gaan wys hoe die Here Israel herinner. Waar langs hy met Israel geloop het. En vers 19 en Joshua sê dan, ek en my son, die my brady. Joshua smeek Achan om terug te gee. Hy gesteel het. Amen. And make a confession. Maar ek wil jou net iets wys van die Here. Die belydenis van Achan, glorious God nie. Hy sê wat Joshua bring Achan met sy hele lineage. Laat ek hulle uitbrand. Hulle bring vir Achan. Daar by die vallei van Akron. En toe hulle aankom, toe brand hulle alles van Achan uit. En dat is tot vandag toe herinnering. En dan gaan kyk as raad wat beteken Akron, die vallei van Akron. Dat is die vallei van moeite. Dan daartoe bring hulle Achan. And my confession unto me, and tell me now that what thou hast done. Hide it not from me. Joshua smeek die man. Moet die ding van my verberg nie. Sê my wat het jy gedoen? En I can answer Joshua that said, indeed I have sinned. Praise the naam van die Here. Against the Lord God of Israel. And thus
What have I done? Maar zijn kijk hoe wat doen hier. Als aan bij je kort is gedaan. Aan vers 24. Aan hoofdstuk 24. Die tweede vers. And Joshua said unto all the people, thus say the Lord God of Israel. Your fathers dwelt on the other side of the flood. In old time, even Terah. The father of Abraham and the father of Jacob, and they serve other gods. De Heere herinnert Israël. Kijk hoe jullie andere kant die Jordaan toen laat ik Abraham doen. Alle andere goden te doen. Hij zei, er was andere kant, man. Toen jullie met de Ruijsia kwam, toen vroeger gewoon. Via de Israël. En ze zijn jaloers op God. Hij zei, luister Israël. En Abraham heeft aan Jacob en Esau gegeven. En aan Esau een berg. En aan Jacob heeft hij een slaaf gemaakt. Hij zei, toen jullie door de woestijn trekt, zei de Heer, toen ging ik de mannen. Van wie? Van de Dajala berg. Halleluja. Hij zei, ik heb Mozes en Aaron gevat. En ik heb Pla en Israël in Egypte gestuurd, zodat je er vrij voet kan uitkomen. Yes, sir. Amen. Amen. Mighty God. En dat is in Egypte uitgebracht. Ja. En hoe doen ze eigenlijk dat die Heer zei, die Heer lossen kan. Die Heer redden Israël. Maar lang zijn we met een geloven. Die Heer wijst ons een raad. Hoe die Heer weer gekomen. En toen gaan we stellen Israël. Hij zei Israël is. Halleluja. Maar wie deed wat die? Wonderful. Oh, yeah. Hoor wat zei die Heer? The Heer zei, then Balak the son of Zion, Zippo, king of Moab, arose and warred against Israel. Yes, sir. And sent and called Balaam the son of Beor to curse you. Maar hij moet dan haken, zei de Heer. We zullen van jou praten. We luisteren hier. Hij zei, instead I let Balaam. God bless thee. Yes, sir. Dan zie je wat Balaam moest gaan zeggen. Vervloeken jullie. Dus je moet opmaken. Dus breek ik net goed. Van die kinderen van de Heer. Glory. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Vers 13 is mooi. Hij zei, and I given you land for which you did not labor. Yes. Yes. Ik heb jullie gegeven, je zei jullie voor werken. Jullie zijn in de herinnering. Jullie zijn erfgenamen zonder om een voet te leggen. Hier heb jullie. Nadat ik gaan doen het, nadat ik gaan brengen, gaat die Heer vergoeden. Als je zijn reference in mijn leven wat ik in trek, om te zeggen, Heer, doe je zo maar, dan maak ik zo dat niks. Wat ik hier ken bij Heer is. Ja. Right. Ja. Halleluja. Jesus ons eer u. En zet is, weet je bang dat? Ja. Yes, sir. Dit is gebouwd, dit is een klap geroerd. Maar hier jullie steden, zei de Heer. Halleluja. Glory. Maar kies jullie. Kies jullie. Maar voor de achtergrond was door we ons praten en stilstaan. Ja. Amen. Van probleem zou when we bring sickness and they are not here, dan is er iets verkeerd. Amen. Broer, wat wil je zeggen? Wat dan zijn dan echt niet, broer? Ja. Met andere woorden, mijn gebed wordt niet gehoord voor je. We komen hier. Broer, bad voor mijn man en bad voor mijn kind. But there's no result. Ja, vanavond wil ons stilstaan. Want je wordt een beetje en oud. Toen ik beter zijn woord. En om die Heer te zeggen. Ja, die vrouw blijft lachen. Nee, broer, vandaag. Maar ik zei, Heer, hier vandaag nergens. En dan roep je. Yes. Amen. Mensen doen precies wat Nebuchadnezzar gedaan heeft. Nebuchadnezzar zijn die bekers gedaan. Hij roepen hem bij elkaar, vers
Maar die Heer weer het dus zijn kop opleggen. Weer een leeskerk van die Heer. Amen. Praise God. Maar wat gebeurt er? Hij krijgt woorden. En het allemaal geroepen doen. En dan zegt iemand, wat roep ik je niet? Ja. Hij zegt, broer. Yes, sir. Toen kwam Daniel woord die koning Belshazzar. Belshazzar zei, kijk die Daniel. Ik ga jou giften en goud. En daar was een woord, die koning hou jou gift. Ja. Take a stand for the word, man. Tell the devil never give your things for yourself. Laat je van te staan en zeggen, nee. Mijn kind, als je die prijs ziet. Dan ga je vrij, dan krijg je vrij. Blessed be your holy names. Amen. And he dwelt in them. Yeah. Of the vineyards and olive which he planted not, do ye eat. Oh my. Hallelujah. Heer is goed. Amen. Now therefore fear the Lord and serve him in sincerity and in truth. Yes. And put away the gods which your fathers served on the other side of the flood. En in Egypt was één gedeelte waar die Heer zei, toen die Jordaan was, toen laat de Heer oorkomt zonder dat één verdrankt. Maar wat de Israël die Heer gaat doen, dat die Heer zo moet handelen. Die Heer waarvoor hij heeft mij gevaarlijk. I told you. You go there and you can't come in, but here I woke you up this morning. Kijk, er is nog wel een visie, maar ik heb het ook gezien. Als in de genade. Laat wat ik hier rekken bij, wat ik ga doen. Wat ik hier ga doen. Wat dat was zeer voor die Heer. Dat die Heer alle moslim mij. And you went over Jordan and came up to Jericho. And the men of Jericho fought against you. The Amorites and the Perizzites and the Canaanites and the Hittites and the Gishites and the Hivites and the Jebusites. And I delivered them into your hands. Maar Israël moest iets gaan doen met die Heer. Die Heer kent die van die begin af. En dan wijst waar die dingen gaan. Iets moest Israël gaan doen. Probleem is van de feit dat ik zeg, man, als een ziekte brengen in een woord, die gaat niet stop die Heer. Hij zegt gewoon op. Laat ons vast. En wat is goed gebeurd? Joshua zei van die Heer, jij beloven. Iemand gaat sterven, maar die Heer dingen zal doen. Wacht, Heer, wacht. Stop. Amen. The next one is that Joshua believed amen of hallelujah. And the next one, the Bible said Joshua, ga maken doen met de stap van de aarde. Dat de Heer zei, stand op Joshua. Wat is het dan? Hij zei, Heer, jij beloven. Waarom ze maar zijn Joshua hier en zei dank man. Als die lijn is verloren gaan, dan gaan er van jou zijn. Hij staat in de woord van God. Hij zegt dank je Heer. En allemaal als we met God zijn zet stil. Dank je Heer. Hallelujah. Heer, Joshua moest autoriteit geven. Heer, het is stilstaan. Yes. Mighty God. Oh, hallelujah. Oh, dank je, Jesus. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve. Whether the gods which your father served that were on the other side of the flood.
Ai. Toen aan de andere kant van die vloed gegaan. O ja. Dat was zeker een gejubel en gedans. Dat was zeker iemand met een herinnering van God geherinnerd. Abraham heeft eens een maakjes melding van dat ding. Ja. Die hebben ze en dus Abraham. Een soldaat wil gaan wezen. En dan op Bimelech Sarah wou vat. Toen laat hij die slaap om ontwijkt. Was gevolg van Abraham. Wie de royal seat of Abraham. What you know, what you done for Abraham. Do it for me. My kan dingen die hier niet. Hier stop die broers, ze kan dingen die hier niet. Gee aan om die begeertes van zijn. Wonderful. Broer, van juist. We quote. De Brandon is een broer, hoe moet me verkeerd verstaan. Nothing against him. I'm a student of the spoken word. I believe him to be the prophet. Maar ja, broer. Als ken niet net de technische wezen. Brother Branham zit en als ik Brother Branham zit en dan jij Brother Branham zit. Ons gaat niet voor hem doen. Maar eens zoals hij spices. Toen ze terugkomen. Toen denk ik Broer is goed, maar ik heb van in 93. Ik was hier ornament. Zimbabwe en die zijn rondloop. Maar popelen die kleehonden. Daar hond. Hij zat maar net op een room divider. Als ik diep aankom, kijk ik is blaffie. En I used to tell you like that. And I remember in 74 the angel dropped out. Hey broer, I need John 1:14 of God. I need a God. I need a God. That's your evidence. That's who I am. I don't want my friends to be my Maar de afgelopen 2 weken, voor die 2 weken, en mijn zeker gereisd van 28 af tot mijn 15. Maar die 2 weken dwalen die tussen 11 en 7. Als het die nog af van 6 doen. Broer, wat is het? Dat is een victory. Glory. Wonderful. En allemaal is net gelukkig. Broer Branham Canaan. Broer Branham zei Canaan. Let me fight. Broer Branham zei Canaan als hij de belofte land. Als we klein nog in Canaan. Voor elke stukje grond. Broer, I want heaven. Ik wil met God praten. Ik wil Paulus. But I was in hell. For Satan. And I invaded him. Zij toch een prijs in gezegd als het is. Toen zij kan zeker. Toen zei ach Heer.
ons regtig autoriteit het. Yes, sir. Hy sê, kom ons wees pastoor, maar sê die man. Amen. Halleluja. And Joshua said, hey, let's, O Lord God, Yes, sir. wherefore is thou when all brought this people over Jordan. Amen. Here is wat hier rondom Joshua. Hy sê, nobody here, nee, maar. Hoekom? Die kan ons mos maar gelos het. Dat Farao doen wat hy wil doen. Maar nou bring jy ons uit deur die wildernis, Here, amper hier kan dit. Jy laat ons 'n land gaan verken om ons te vermoor. Hy sê, nee, Here. En hoe bring ons sê? Put God between a hard place and a rock. See if he will answer. Halleluja. Amen. Amen. Lord God is op you. Amen. Die centurion, Right. kom voor hom. Yes. Hy sê, Here, ek is 'n man van autoriteit. Amen. Hy gee eers die Here om die hele CV. Yes. Credentials. Certified copies from university. Hy sê, ja, as ek roep en kom en ek gaan. Hy sê, maar jy is nie onder my dak nie. Hy sê, spreek net die woord en dit sal so wees. Amen. Glory. Jesus. Geen credentials. Yes, sir. Wonderful. Dankie, Here. Halleluja. Here, U is wonderful. Lord, deliver us into the hand of the Amorites to Yes. destroy us. Sure. Nee, Here sê. Maar ons gaan na die stuk toe wat ek julle wil bring. Okay. For the Canaanites and all the inhabitants of the land shall hear of it. Hy sê, en nou die mense gaan hoor Ja. van die ding wat gebeur het. Ja. Scandalous, ja. Hy is sandelik pastoor. Hy sê, en weilig rang. Hulle gaan ons toemaak, Here. Hulle gaan ons omsingel. And cut off Yes. our name from the earth. And what will thou do unto thy great name? Joshua, nee, so van die leefstaat. The creator of heaven and earth. It's a smoke. Amen. Jesus. And the Lord said unto Joshua, get thee up. Wherefore liest thou thus upon thy face? Here antwoord hom, hy sê, Israel het sin. Yes. Israel het gesondig. Dis hoekom julle gesterf het. Daarom roep die hele Israel, hy sê, kom, gaan huis toe, moenie weer beklei die loop. Sê Joshua, gaan reinig julle. Morgenoggend gaan ons tot die Here offer. Die Bybel sê ons aan. By die tempel kom toe stop Joshua. Hy sê, moenie verder gaan, die moet die palei. Wat het hy gedoen? It's a forgive. And once we come to that spot, Yes. that we've sinned, Yes. and know what does one by life, God is obligated to return. In dynamic power. Signs and wonders has to follow. Wonderful. Oh, hallelujah. I've sanctified the people. And say, sanctify yourselves against tomorrow. For thus say the Lord. Broer, dat is gevaarlijk. Thus say the Lord. Met andere woorden, ik zei, de Heer zegt zo. En ik ken, broer, de Bijbel zegt, cannot return void. They will accomplish. That's why, broer, ik wil nooit doen zeggen, the Lord say, unless the Holy Ghost hier mij praat. Amen. Ja, maar niet nou, omdat elke keer nou, thus say the Lord. Dat is een gevaarlijke grond. It's dangerous ground. En je moet pas op. Nee, maar die bogus ook niet buiten. Wat dan nou, thus say the Lord. En dan zie je hier en eens achter het. We call hoor. Nee, zo kan het aangaan. Zo kan als je bent gebed bezoek. Laat je huis aan die Heer toe. En als ons terug en dan zet ons met diezelfde kop zien. En dan ons stop gedaan. Als ga je maar
een songschrijver zei. Yes, sir. Hij zei, justice hij. Ja. Without party. Ja. Broer, net zoals het is. Yes, sir. Broer, met mijn wrongs en ken niet dingen, Yes. ken niet dingen. Ja. Remember when God called Moses? Yes, Amen. Toen roept Moses aan herinnering. Hij zei, Heer, jij weet ik achter. Amen. Amen. Yes. Amen. Jullie zijn niet fijn, Moses. Uh-huh. Heel fijn. En dan ben je een relaxed boy. Ja, ja, Ze ja. gaan Aaron, jouw profeet. Amen. Zoals Aaron, die profeet is als Moses God. Ja. So I can see why Moses failed to speak to the rock. Ja. Amen. Ja. Amen. Besef je? Because it was God over Aaron. Ja. Ja. Heer, zet je hand in je boezem. Ja. Oké, de Heer zei, wacht Moses, kijk je. De Heer zei, wat staat goed in de lucht toen ze vliegen. And was Moses created. Amen. Ja. You want to tell me? I the same power, yes sir. Yes, sir. Amen. Thank God on his word. Jesus. Ik denk je als je terug bekleed kracht en de Heer heeft voor Joshua. Zoals de Heer Israël herinner wanneer hij met hulle gekomen. En dan de Heer de taal met Joshua gemaakt. Hij zei, gaan in het land van Ai en gaan verwoest. Maar hij sterven. Hij was nog niet gepland, want Achan gaan stelen. Maar Achan gaan stelen. Achan zei, Heer, hij zei, Joshua, dit is mooi geliefd. God help ons. Laat geld nooit mooi liggen. Heer, help ons. Want die gaven wat de Heer mij gezegd heeft, nooit te kopen wordt. Niemand jou omkoopt om iets verkeerd te doen. Vertrouw de Heer, man. He will provide for everything. Amen. Dank je, Heer. We the children of God. Yes, sir. Yes, ja. Yes, to pray good and better and to say for the king. As much as Israel. Israel. Amen. Broer, ons kan die Bijbel weer gaan, dan gaat die elke keer nog. En die Heer heeft geboren. Elke keer. Broer Samson was hier geboren. Toen die Palestijnen oorlog door Israël. En toen boorde Samson. Ja, nee, Samson. Maar toen ze nog